بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бицизе бокьун буго цо гьитӀинабго къиса. ГӀумар асхӀаб, жинда Аллагь разилъаяв, бусурбабазул халифлъун вугеб заманаялъ, ГӀумар асхӀабас рагъда битӀулеб буго гӀаскар. Гьеб гӀаскаралде жани рукӀула аварагасул асхӀабзабиги табигӀиналги. Гьел рагъдаги ун, Рималъул ханги гьесул гӀаскаралдаги данде гьез рагъ бан, гьеб рагъдасан хадув гьев ханас асир гьарун ккола цо дагьалго гӀадамал. Гьев ханас асир гьавун ккведал, жинда данде рагъ бала рукӀарал гӀадамал, гьев ханасул вазирзабаца ханасда абулеб буго, дол ккурал гӀадамазда гъоркье ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби. Щив чи кколев асхӀаб? АсхӀаб ккола цо гӀаги нухалъ аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялда жани данде чӀварав чи, бусурманавги вукӀун. Гьанже дов ханасда абидал, дов ккурал гӀадамазда гъорлъ ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби, хан цӀакъ вохула. Ханас абулеб буго, гьанир жинда рихьизе рачейила гьел асхӀабзаби. Гьеб заманалда асхӀабзабазда хурхун гӀемераб хабар букӀула тӀобитӀун. Кинабниги ракьалда тӀад тӀобитӀун букӀула асхӀабзабазул къвакӀи, гьезул гьунар, гьезул бахӀарчилъи. Рималъул халкъалдаги щун букӀиларищха гьаб хабар? Ханас абулеб буго, вачейила жиндихъ цо кинав вукӀаниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀаб. Ханасул амруялдалъун гьесда вихьизе вачун вачӀулев вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀаб, жинда Аллагь разилъаяв ХӀузафатил вас ГӀабдуллагь, ГӀабдуллагь ибну ХӀузафа. Рималъул ханасул пикру кколеб буго, дов асхӀабасдасан жиндиего кинаб букӀаниги пайда-хайир босизе. Дов кинаб бугониги жиндир ишалъе хӀалтӀизе гьавизе ва абулеб буго асхӀабасда: «Дие бокьилилан дуца дир яс чӀужулъун ячизе дуего». Досда ракӀалда ккун, дол асхӀабзаби гӀажаибал тамашаял гӀадамал ругин, цинги дой жиндир яс ячани дов асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв, лъимер гьабунани, жиндир хъизамалда жани доб асхӀабзабазул хьон букӀизеха. Досда дир яс ячизеги гьаюн, гьелдалъун жиндирго ишалъе пайда-хайир ккезе. АсхӀабас жиндир яс ячанани, дозул лъимер боржулеб букӀулилан ккун букӀун батилаха ханасда. Рималъул ханас лъолеб буго шартӀ, гьав асхӀабас ислам тезе ва гьев динул исламалдасан вуссун, гьес христианазул дин босун гьенив лъугьи, гьелда жани гьев лъугьи. Аллагьасул аварагасул асхӀабас жаваб гьабулеб буго, жиндица динул ислам толарила. Цинги ханас абулеб буго, мун исламалдасан вуссани ва гьеб дин дуца танани, жинца дила дуе кьелила бащадаб ханлъи ва бащадаб боцӀи-бечелъи. ГӀабдуллагьица жаваб гьабулеб буго, жинца ислам дин рехун толарила ва жив диналдасан вуссуларила щиб ккананиги, кинаб бечелъи дуца дие кьуниги. Дир диналъул вацал ва яцал, нужецаго гьаб жо киноялдасан яги ургъараб хабар гуро. Нужецаго пикру гьабе гьалъул. ЛъикӀана ургъе, бащадаб ханлъи. Жакъа къоялъ цо-цо бусурбабаз жудор динги, диналъул вацалги ричулел руго щибго жо гьечӀеб жоялъухъ. Бичулеб буго исламияб умма. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабасе кьолеб букӀана бащадаб ханлъи, дос гьеб къабул гьабичӀо. Нужги ургъе, диналъул вацал, гьединал къуватал ва бечедал ханзабазе. Дозие инсанас жаваб гьабидал гьечӀо, дица гьеб жо къабул гьабизе гьечӀо, дица дуца абураб жо гьабизе гьечӀо абун абидал, кин дозие гьеб рихулеб? Гьединал ханзабиги, гьединал гӀадамазеги гьечӀо, дие бокьун гьечӀо, яги дица къабул гьабизе гьечӀо, дица гьабизе гьечӀо дуца абураб жо гьез къабул гьабуларо. Дица дуе чӀужулъун кьолей йиго дир яс, дида киданиги лъицаниги гьечӀо абураб рагӀи абичӀо. Дица лъиданиги баккизе гьабичӀо дир яс чӀужулъун кьезе, я гьей ячеан абураб калам. Дица лъиениги кьола букӀичӀо дир ханлъи. Дуе кьола буго. Дуца дида гьечӀо абулайищ вугев? Гьаб дуниялалда ракӀ бухьарал, гьаб дуниял квеш бокьулел гӀадамал рагъула ва цоцалал чӀвала гьаб дуниялалъул бечелъиялъухъ. Амма дозда бихьидал, щибгӀаги гьаб дуниялалъул ургъал гьечӀев чи, дозде квеш захӀматлъула гьеб. Дов ханасдаги ккеларищха, жинца жиндир гӀумру гӀададайищ хвез гьабурабила? Жив гӀумруялъ ханлъи тӀалаб гьабула, гьеб цӀехола, гьелъие гӀоло вагъула. Ханасул квеш ццин бахъиларищха? Ханас абулеб буго: «Гьаниб босейила кӀудияб хьаг, цӀаргӀа». Жаниб тӀолеб буго нах цӀезегӀан, хьагалда гъоркь бакулеб буго цӀа. ЦӀа къуватаб, кутакаб цӀа бакулеб буго хьагалда гъоркь. Нах гьалдезе байбихьулеб буго. Цинги вачизеги вачун, доб хьагалде гьалдела бугеб нахалда жани рехулев вуго цо бусурманав чи. Доб лъугьа-бахъин бихьарав дова вукӀарав чияс бицулеб буго, дов бусурманав чи гьалдела бугеб хьагалда жанив рехун хадув, дагьаб замана ингун, нахулъа къватӀир раккун тӀаде росун рачӀанила рукьби. Гьедин квешаб хӀалалда гьалдела букӀанила нах. Гьеле лъугьараб жо дов нахулъ жани рехарав бусурманав чиясе. Гьаб кинабго лъугьа-бахъин ва гьеб иш кколеб буго ХӀузафатил вас ГӀабдуллагьил бихьун, жиндирго беразде. Гьеб кинабниги лъугьа-бахъин лъугьун хадусан, хадубги ханас гьикъулеб буго: «Гьанже мун разилъулев вугищила жинца абураб жоялда?» Яс ячеги, ханлъи босеги, ислам динги рехун тун, исламалдасан вуссиялда. Мун рази ватичӀони, мунги рехилила доба гьалдела бугеб нахалда жани. ГӀабдуллагьица абулеб буго дов ханасе жаваб гьабун: «Жив жиндир диналдасан вуссиларила, жив разилъулев гьечӀила дуца бицулеб жоялда». Цинги дов ханасул хӀалтӀухъабаз кколев вуго ГӀабдуллагь, дов вачулев вуго дов хьаг бугеб рахъалдехун. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀаб ГӀабдуллагь гӀоданила. Дол хӀалтӀухъабаз ханасда абулеб буго, ГӀабдуллагь гӀодизе лъугьанила. Дозда ккун ракӀалда, гӀодулев ватани, гьеб мехалъ хӀинкъун вугила. Ханас абулеб буго, вачейила жиндихъе вихьизе. Вачун ханасда цеве вачӀидал ГӀабдуллагь, жинда Аллагь разилъаяв, ханас гьикъулеб буго: «Гьанже вугищила мун рази жинца дуда баккизе гьабураб ишалъе?» ГӀабдуллагьица жаваб гьабулеб буго ханасе: «Дуда ккогейила жив гӀодизе байбихьанила, жив гӀодизе лъугьанила хвалидаса яги дудасан хӀинкъун». Жив гӀодиялъе сабаб бугила, жиндир цохӀо гурони гӀумруги рухӀги гьечӀолъи. Гьеб рухӀги гьанже инзе букӀин. Жив гӀоданила пикру ккун, щайедай Аллагьас жиндие кьечӀеб, черхалдаги бетӀералдаги бугеб рас гӀадин гӀемер рухӀал. Жиндие бокьун букӀанила Аллагьасул диналъе гӀоло гьедин гӀемераб нухалъ цо-цо ккун киналниги рухӀал кьезе. Аллагьасе гӀоло нилъер гӀакълуялъе бичӀчӀизецин захӀматаб хӀал буго. Нилъеда бичӀчӀизе ккола нилъер дин ислам хабаралъул дин гуро. Нилъер динул ислам буго, мун сундуе хӀадурав вугев диналъе гӀоло. Ургъизе ккела щивав. ГӀабдуллагьица, жинда Аллагь разилъаяв, бихьизе гьабуна жиндир иманги сундуе жив хӀадурав вугев жиндир черхги. Бахъун добехун Аллагьасе гӀоло рухӀ кьезе жив хӀадурав вукӀин. Гьединаб буго досул ракӀалъул хӀалги хӀадурлъиги. Тамахаб бусада гӀодов чӀун, хинаб рукъу щивасда ккезе бегьула, цо хӀалбихьи бачӀидал жинда тӀаде, жинцаги гьедин гьабилила. Амма хӀалбихьи тӀаде бачӀидал, щивав инсанасул ракӀалда жаниб бугеб жо бачӀула къватӀиб. РакӀ букӀизе ккела хӀадур, къачӀан. ГӀадамазе лъалагӀан гьев ГӀабдуллагь аварагасул асхӀаб вукӀин. Амма лъиданиги лъаларогӀан досда жаниб щиб бугеб, щиб досул ракӀалда бугеб, сундуе дов хӀадурав вугев. Досда тӀад бачӀараб къварилъиялъги хӀалбихьиналъги бихьизе гьабуна досул ракӀалда бугеб иман. Ханасе бихьидал ГӀабдуллагьил къвакӀи, досул хӀинкъунгутӀи хвелалдасан, хан щиб гьабилеб лъаларого лъугьула. ГӀабдуллагь чӀвазе щибгӀаги захӀмалъи букӀичӀо ханасе. Амма ханасе бичӀчӀула букӀула жиндир ишги, жиндир чӀухӀиги, жиндир гьайбатги гӀодогӀанлъун ккола букӀин жиндир хӀалтӀухъабазда цебе. Жиндир мурад тӀубачӀого ккей. Досул мурад букӀидал дов асхӀаб хӀинкъизе гьави. Гьанже ханасул мурад ккола сундуе бугониги ГӀабдуллагь мукӀур гьави, дов къагьар гьави. Ханас абулеб буго ГӀабдуллагьида: «Жинца мун нахъе вечелила асирлъиялдасан, дуца жиндир бетӀералда убач гьабунани». Нужго ралагье, цо убач гьабейила, жинца мун нахъе вечелила. Рималъул ханасе бокьун щиб бугониги босизе дов ГӀабдуллагьихъ. ГӀабдуллагь дагьалъго ургъанила, цинги абунила: «Дица убач гьабилила дур бетӀералде, дуца нахъе виччанани живги ва киналго рагъда асир гьарурал бусурбабиги». Рималъул ханас абулеб буго, жив рази вугила. ГӀабдуллагьица ханасде убач гьабулеб буго бетӀералде, ханас ГӀабдуллагьги, жинда Аллагь разилъаяв, киналниги бусурбаби рагъда асир гьарун ккун рукӀарал нахъе риччалел руго. Гьелдасан ГӀабдуллагьги цогидал бусурбабиги нахъе Мадинаялде рачӀун хадув, гьаб лъугьи ва ккараб жо рагӀула ГӀумар асхӀабасда, жинда Аллагь разилъаяв. Гьеб рагӀарав ГӀумар асхӀаб вачӀулев вуго мажгиталде, дова ватула досие дов ГӀабдуллагь ибну ХӀудафа, жинда Аллагь разилъаяв. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «Щивав бусурманчияс гьабизе кколила убач ГӀабдуллагьил бетӀералде, ва жинца гьеб гьабизе бугила тӀоцебе, киназдасанго цебе, щай гурони дос хвасар гьаридал бусурбаби». ГӀабдуллагьица цӀунана живгоги, жинда цадахъ рукӀарал бусурбабиги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.